Экологи пирки килтен илсе тухса контейнера ывӑтнӑ ҫӳп-ҫап та нумай каласа пама пултарать. Шупашкарти хытӑ каяш йышӑнакан заводра пулса курнӑ хыҫҫӑн ача садне ҫӳрекенсем ҫапла пӗтӗмлетӳ тунӑ. Ҫулталӑкне 150 000 тонна каяша тирпейлеме пултаракан завода тӗп хулари, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Сӗнтӗрвӑррипе Шупашкар районӗсенчи тата Йӑлӑмри ҫӳп-ҫапа турттараҫҫӗ. Ҫакӑ регионти йӑла каяшӗпе тимлекен тӗп пӗрлешӳ пулнисӗр пуҫне тепӗр ырӑ енпе палӑрса тӑрать. Кунта килсе завод ӗҫӗпе тӗплӗн паллашма пулать. Ача садне ҫӳрекенсене хаваспах йышӑнаҫҫӗ. Апат чикмелли ҫатӑрка, тип ҫу савӑчӗ е тата ытти пластмасса савӑт. Вӗсене уйӑрса пӗрле пухаҫҫӗ. Ҫакна тирпейлекен завода леҫнине, унтан ҫӗнӗ савӑт-сапа хатӗрленине пӗчӗккисем ҫӑвар карсах итлерӗҫ. 164-мӗш ача садне ҫӳрекенсене каяша пысӑк машинӑпа турттарса килсе малалла уйӑрни те тӗлӗнтерчӗ. Хытӑ хутсем пӗр савӑта, пластмассӑран тунӑ хатӗрсем тепӗрне, кӗленче виҫҫӗмӗшне вӑркӑнаҫҫӗ. Кунта вӑй хуракансем виҫӗ сменӑпа пӗтӗмпе ҫӳп-ҫапа 20 тӗрлӗ уйӑраҫҫӗ. Шкул ҫулне ҫитменнисене территорире пурӑнакан ҫӑткӑн кайӑксем тата та тыткӑнларӗҫ. Кӑйкӑрпа хурчкасем, ҫак вырӑна сыхлакансем. Вӗсене курсан кураксемпе чавкасем ҫӳп-ҫап выртнӑ ҫӗре капланса вӗҫсе килмеҫҫӗ. Эти хищные птицы. Ҫак ҫӑткӑн кайӑксене служебный кайӑксем темелле. Вӗсем биорепеллентсем. Ҫакӑ Раҫҫейре ҫӗнӗ юхӑм. Санкт-Петербургра икӗ вырӑнта тискер кайӑксене усӑ кураҫҫӗ. Халӗ кунта та. Курмалли те вӗренмелли ачасене кунта пайтах. Профессипе паллашнӑсӑр пуҫне килекенсем кунта курнӑ хыҫҫӑн ҫӳп-ҫапа килтех уйӑрма вӗренеҫҫӗ. Малашне кӗленче, хут, пластик валли лартнӑ контейнерсене каяша тӗллевлӗ ывӑтма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.